Раҫҫейре пуҫарнӑ «Чӗрӗ уроксем» проект анлӑланса та аталанса пырать. Шупашкарти паллӑ вырӑнсене халӗ пӗчӗккисем ятарлӑ транспортпа ҫитсе кураҫҫӗ. 75-мӗш ача садне ҫӳрекенсемпе пӗрле пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те хула тӑрӑх автобуспа ҫул ҫӳреве тухрӗҫ. Ҫамрӑк туристсен маршручӗ иккӗмӗш Кӗтерне патша палӑкӗ умӗнчен пуҫланать. Кунта вӗсене патша майрин пулӑшаканӗсем кӗтсе илеҫҫӗ. Шӑпах вӗсем шӑпӑрлансене Кӗтерне патша пирки каласа кӑтартаҫҫӗ, палӑка мӗншӗн ҫак вырӑнта лартнине ӑнлантараҫҫӗ. Малалла туристсен автобусӗ Ҫӗнтерӳ паркне ҫул тытать. Пӗчӗккисем хӑвӑртах Мухтав монуменчӗ патне ҫитрӗҫ. Экскурсовода тимлӗн куҫ илмесӗр итлеҫҫӗ вӗсем, хӑйсене кӑсӑклантаракан ыйтусене параҫҫӗ, ҫийӗнчех хуравне илеҫҫӗ. Ку ҫеҫ те мар, паркра вырнаҫнӑ вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи техника умӗнчен ача садне ҫӳрекенсем татӑлма пӗлмерӗҫ. Танксемпе пушкӑсене тытса пӑхма та юрать-ҫке кунта. Ачасемпе ҫул ҫӳреве тухрӑмӑр 75-мӗш садикран. Ачасене питӗ килӗшрӗ. Ачасем питӗ кӑмӑллӑ. Ҫакӑн пек ҫул ҫӳревсем тата нумайрах пулсан питӗ лайӑх. Шупашкарти Николаев ячӗллӗ паркри зоокӗтес вара ача садне ҫӳрекенсене уйрӑмах килӗшрӗ. Мӗнле кӑна чӗрчун ҫук пулӗ кунта. Качакасемпе кроликсене ҫитерме май пурри те пӗчӗкскерсемшӗн савӑнӑҫ, киленӗҫ. Кунти чӗрчунсем алла хӑнӑхнӑ, пӑлан та ҫынсенчен хӑрамасть. Хулара ҫитӗнекенсемшӗн пурте кӑсӑклӑ, пурте ҫӗнӗ. Хула тӑрӑх автобуспа турист проекчӗ Шупашкарта ҫурла уйӑхӗ вӗҫӗчченех ӗҫлӗ. Унпа килӗшӳллӗн 30 ача садӗнчи 500 ытла ача ҫул ҫӳреве тухӗ. Ҫакӑн пек майпа ачасен тавракурӑмӗ аталанать, курни-илтни нумайлӑхах асра юлать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Сергей Адушкин.